Maiv muoz-daaih yie ziangh maiv gorngv kec zaangc, mv kec zaangc fai maiv waac. Hangx yietc mienh nyei gorngv zungv mv kec zaangc fai maiv waac. Oix zuqc jaaih kenv daaih bun yie. Oix zuqc jaaih kenv daaih bun yie, kenv daaih bun yie. Se gorngv haaix dauh gangh haiz liuz, oix zuqc boc ninh, oix zuqc boc ninh. Oix zuqc boc ninh, ziouc qiemx zuqc nongx ninh mbuo. Ziouc qiemx zuqc nongx ninh mbuo. Oix zuqc jaaih kenv daaih bun yie. Oix zuqc boc. Oix zuqc boc. Oix zuqc boc. Boc ninh ziouc qiemx zuqc nongx ninh mbuo. Oix zuqc jaaih, jaaih 就是 lose, kenv 就是 jaaih kenv daaih bun yie, 把它解开，签来给我, bun. Oix zuqc boc ninh, boc. Ziouc qiemx zuqc nongx ninh mbuo, 就是欠着，缺他们，就是欠着用他们。Oix zuqc jaaih kenv daaih bun yie, oix zuqc boc ninh ziouc qiemx zuqc nongx ninh mbuo. 要煮酒，像一日风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦。